إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenankan kami berbagi tata cara salat sunnah sebelum subuh. Terdapat banyak hadis yang menunjukkan keutamaan salat sunnah sebelum subuh atau salat sunnah fajar. Di antaranya hadis dari Aisyah radhiyallahu taala anha bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rak'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha." 2 rakaat fajar qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Hadis riwayat Muslim, An-Nasa'i, At-Tirmidzi dan yang lainnya. Kemudian juga hadis Aisyah radhiyallahu taala anha. Beliau menceritakan, "Lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala syai'in minan nawafil ashadda minhu ta'ahudan ala rak'atayil fajr." Tidak ada salat sunnah yang lebih diperhatikan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk rutin beliau kerjakan daripada 2 rakaat salat sunnah fajar qabliyah subuh. Hadis riwayat Al-Bukhari. Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan, ketika safar atau perjalanan, Nabi SAW tetap rutin mengerjakan salat sunnah fajar dan salat witir melebihi salat sunnah yang lainnya. Tidak dinukil dari Nabi SAW bahwa beliau melaksanakan salat sunnah rawatib selain 2 salat tersebut selama beliau melakukan safar. Waktu pelaksanaan salat sunnah sebelum subuh. Salat sunnah sebelum subuh atau qabliyah subuh dinamakan juga salat sunnah fajar karena salat ini dilaksanakan tepat setelah terbit fajar, setelah adzan subuh berkumandang dan sebelum pelaksanaan salat subuh. Aisyah radhiyallahu ta'ala anha menceritakan, "Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yada'u 4 qabla adh-dhuhri wa rak'ataini qabla as-subhi." Bahwa Nabi SAW tidak pernah meninggalkan 4 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat sebelum subuh. Hadis riwayat Al-Bukhari, An-Nasa'i dan yang lainnya. Tata cara salat sunnah sebelum subuh. Di antara petunjuk dan contoh Nabi SAW dalam mengerjakan 2 rakaat salat sunnah fajar adalah dengan meringankannya dan tidak memanjangkan bacaannya, dengan syarat tidak melanggar perkara-perkara yang rukun dan wajib dalam salat. Hal ini ditunjukkan oleh kisah berikut. An Ibni Umar anna Hafsata ummul mu'minin akhbarathu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza sakata al-mu'adhdhin min al-adhan li salati subhi wa bada as-subh raka'a rak'atayn khafifatayn qabla an tuqama as-salatu. Dari Ibnu Umar, beliau berkata bahwasanya Hafsah ummul mu'minin radhiyallahu taala anha telah menceritakan kepadanya bahwa dahulu bila muadzin selesai mengumandangkan adzan untuk salat subuh dan telah masuk waktu subuh, Rasulullah SAW melaksanakan salat sunnah 2 rakaat dengan ringan sebelum melaksanakan salat subuh. Hadis riwayat Al-Bukhari. Diceritakan juga oleh Ibunda Aisyah radhiyallahu taala anha, "Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli rak'atayn khafifatayn baina an-nida'i wal iqamati min salati subhi." Dahulu Nabi SAW salat 2 rakaat ringan antara adzan dan iqamah salat subuh. Hadis riwayat Al-Bukhari. Aisyah radhiyallahu ta'ala anha juga menjelaskan ringannya salat Nabi SAW dengan menyatakan, "Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati subhi hatta inni la aqul hal qara'a bi ummil kitab." Nabi SAW meringankan 2 rakaat salat sunnah subuh sebelum salat fardu subuh. Sampai-sampai aku bertanya, apakah beliau membaca surat Al-Fatihah? Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis-hadis di atas menunjukkan sunnahnya memperingan salat ketika melaksanakan salat sunnah sebelum subuh. Tentu saja yang dimaksud meringankan salat di sini dengan tetap menjaga rukun dan hal-hal yang wajib dalam salat. Bacaan pada setiap rakaat salat sunnah sebelum subuh. Terdapat beberapa hadis yang menyebutkan bacaan surat yang biasa dibaca Nabi SAW setelah membaca surat Al-Fatihah dalam salat sunnah sebelum subuh. Pertama, hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yang berbunyi, "Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca dalam 2 rakaat salat sunnah sebelum subuh
surat Al-Kafirun dan surat Al-Ikhlas. Hadis riwayat Muslim. Kedua, hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma yang berbunyi, "Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi rak'atay al-fajr fil ula minhuma قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا الآية التي في البقرة وفي الآخرة منهما آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam 2 rakaat salat sunnah sebelum subuh membaca ayat Qulu amanna billahi wama unzila ilaina Al-Baqarah 136 pada rakaat pertama dan membaca Amanna billahi washhad bi anna muslimun. Ali Imran ayat yang ke-52 pada rakaat yang kedua. Hadis riwayat Muslim. Ketiga, hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yang berbunyi, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atay al-fajr qulu amanna billahi wama unzila ilaina wallati fi Ali Imran Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam 2 rakaat salat sunnah sebelum subuh membaca firman Allah, "Qulu amanna billahi wama unzila ilaina." Al-Baqarah ayat 136 dan membaca Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ali Imran ayat 64. Hadis riwayat Muslim. Ringkasnya, ada 3 jenis variasi yang biasa dibaca Nabi SAW dalam salat sunnah sebelum subuh, yaitu pertama, rakaat pertama membaca surat Al-Kafirun dan rakaat kedua membaca surat Al-Ikhlas. Kedua, rakaat pertama membaca Al-Baqarah ayat yang ke-136. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Rakaat kedua membaca Ali Imran ayat yang ke-52. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Ketiga, rakaat pertama membaca Al-Baqarah ayat yang ke-136. Rakaat kedua membaca Ali Imran ayat yang ke-64. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Itulah beberapa ayat yang biasa dibaca Nabi SAW dalam salat sunnah sebelum subuh. Namun demikian, tetap dibolehkan juga membaca selain ayat-ayat di atas. Lakukanlah di rumah. Nabi SAW biasa melakukan salat-salat sunnah di rumah dan memerintahkan agar rumah kita diisi dengan ibadah salat. Rasulullah SAW bersabda, "Ij'alu fi buyutikum min salatikum wa la tattakhiduha qubura." Kerjakanlah salat sunnah di rumah kalian, janganlah jadikan rumah kalian seperti kuburan. Hadis riwayat Al-Bukhari. Dalam hadis lain, Rasulullah SAW bersabda, "Afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktubah." Sebaik-baik salat seseorang adalah salat di rumahnya, kecuali salat wajib. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Ahmad dengan lafaz Ahmad. Termasuk petunjuk Nabi SAW adalah melakukan salat sunnah di rumah, termasuk salat sunnah sebelum subuh. Namun, jika dikhawatirkan ketinggalan salat berjamaah di masjid atau terluput dari mendapatkan shaf pertama, maka diperbolehkan untuk melaksanakannya di masjid. Jika terluput mengerjakan salat sunnah sebelum subuh. Bagi orang yang tidak sempat mengerjakan salat sunnah sebelum subuh, dia boleh mengerjakannya setelah selesai salat subuh. Ini berdasarkan hadis Nabi SAW berikut ini. An Qais bin Qahdin radhiyallahu anhu
أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح فلم يكن ركع ركعتي الفجر فلما سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم معه ثم قام فركع ركعتي الفجر ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إليه فلم ينكر ذلك عليه. Dari Qais bin Qahd radhiyallahu ta'ala anhu bahwasanya dia salat subuh bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan dia belum melakukan salat sunnah 2 rakaat qabliyah subuh. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah salam, maka dia pun salam bersama beliau. Kemudian dia bangkit dan melakukan salat 2 rakaat qabliyah subuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat perbuatan tersebut dan tidak mengingkarinya. Sahih Ibnu Hibban. Boleh juga mengerjakannya setelah matahari terbit. Ini berdasarkan hadis berikut. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yusalli rak'atay al-fajr falyusallihima ba'dama tatlu'u asy-syamsu." Barang siapa yang belum salat sunnah 2 rakaat subuh, maka hendaknya melakukannya setelah terbit matahari. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Bersemangatlah menjaganya. Saudaraku, bersemangatlah untuk menjaga 2 rakaat ini. Amalan yang ringan namun besar pahalanya. Dan sebaik-baik amalan adalah amalan yang kontinu dalam pelaksanaannya. Aisyah radhiyallahu taala anha meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbul a'mali ila Allah taala adwamuha wa in qalla." Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang kontinu walaupun sedikit. Hadis riwayat Muslim. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik kepada kita untuk senantiasa melaksanakan amalan-amalan sunnah. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم